Wel, dwi wedi ffindio'n hunan yn cylch y gwartheg, a wedi ffindio tarw, neu clown wyt ti yndaf? Wel, neu adael I bobl eraill benderfynu. Na di, pawb dros I farn I hun ynddo. Endaf Griffiths, aelod hun y flwyddyn, Lini, dipyn o fraint. Odi, mae fe'n dipyn o fraint, a fi wedi bod yn y swydd bellach ers mis Ebrill, a yn ystod wythnos o sioe nawr, wirioneddol yn mynd mewn i'r swydd. Mae wedi bod yn wythnos hynod brysur i'r ffermwyr ifanc, a mae'n mynd I barhau I fod yn wythnos brysur yn nhw hefyd. Ti wedi bod yn cystadlu ers blynyddoedd maith, wedi gweld ti'n neud clown ydy na'n sawl gwaith ar lwyfan ac mewn steddfodau ac yn y blaen, a mae yna gystadleuaeth sydd yn siwtio ti'n y cefn fan hyn. Be di hon, dwed? Wel, y Cystadleuaeth Gwisg ffansi yw hon. Cystadleuaeth y benodol ar gyfer aelodau iau'r mudiad, sef yr rheini o dan ddeunaw, lle maen nhw'n cael cyfle I wisgo I fyny naill aelod hun y clwb, neu arweinydd y clwb. Mae fe'n gystadleuaeth llawn hwyl, dweud y gwir. Mae fe'n gyfle iddyn nhw ddysgu sgiliau newydd, dysgu sgiliau siwt I wisgo rhywun I fyny. A dweud y gwir, mae'r gystadleuaeth hon, mae fe'n handi ar gyfer enghraifft pan bydd yr hanner awr adloniant yn dod, neu'r ddrama, neu'r panto, a hefyd yr Eisteddfod. Maen nhw yn barod wedi cael cyfle I ddysgu siwt I wisgo rhywun I fyny. Ac am ei chydig o ffwl o'r aelodau hun sydd wedi mynd rhy hen falle I gystadlu, ond maen nhw'n cael bod yma heddiw. Dwi'n mynd I gael gael sydyn efo'r clown fan hyn. Helo, sut ydych chi heddiw? Da iawn, diolch. Ydych chi'n gyfforddus iawn yma na? Yndw, dwi'n mynd siŵr iawn sy'n ei gered yn bell iawn, ond yndw, da ni'n barod ydan. Da ni yma o glwb yn mynd I allan sanan dydan. Llan sanan, yn Clwyd? Yep. Chi'n teithio'n bell, da chi'n hapus efo'ch gwaith? Yndan, da ni'n meddwl yn rili da. Da chi wedi gorffen? Do. Da chi'n siŵr? Yndan. Hwna, pob lwc I chi. O'n I am dro endaf, ti'n efo fi, o'n I draw fan hyn. Mae yna bob meth o bethau yma, does? Mae gen ti amrywiaeth o fewn y teitl syrcas yn does? Oes, ie. Syrcas yw'r thema eleni. Mae yna themau gwahanol bob blwyddyn, a mae'r cystadleuwyr, maen nhw'n cael awr I baratoi'r wisg, a mae rhaid nhw'n gwneud popeth o fewn yr awr honno. Sdim hawl dyn nhw ddod ag unrhyw beth o flaen llaw, eblaw am y ddeunyddiau, wrth gwrs. A maen nhw'n gadael pob peth o scratch ar y pryd. Popeth from scratch o'r het lawr hyd at y wisg ei hunan. A pawb gwni weld pwy sy'n gynnu. Pa glwb dych chi? Tresant. Tresant yn pa sir? Ceredigion. Ceredigion. Ti'n iawn? Ydw, iawn, diolch. Da chi'n hapus efo'ch gwaith? Pwy sy'n gennych chi fan hyn? Sara. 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 Te ydych yn smart iawn, Sara? Diolch, fi wedi cael rwp o mewn yn ytho I ysgolan. Ond ddim clown wyt ti? Na, ringmaster. Ringmaster. Ti wedi bod yn cadw gweiddi orders ar ein, ti'n mynd whipio hain gobeithio? Na, newydd cael hwn, dwi. Dwi'n mynd o ffordd, pa da whipio fi beth hwnna. Ti dendaf neu gyd wedi whipio. O'n i mlaen, pwy sy'n gennym ni fan hyn? O'n i mlaen I weld. Gwni weld, dwi'n bod os da chi'n... Helo. Ti'n iawn, pwy da chi te? Ket, dwi. Ket a... Elan, dwi. O pa glwb, pa sir? Sir Fôn. O Sir Fôn, da chi wedi dod yn bell iawn. Ti'n gallu siarad? Ti'n siŵr? O, ti'n drist. O, hapus. Da chi'n hapus efo'ch gwaith? Yndan. Di'r wobr am ymwisg o'r yn ôl I Sir Fôn? Yndi. Yndi? Wel, pob lwc i'ch, yndi? Endaf, hwn i'n mlaen I chi'r bech eto. Yna lon lle yma. Amser am un eto. Pwy sy'n gennym ni draw fan hyn? Dewch i ni weld. Dwi'n siŵr beth I hwnna. Helo? Iawn? Dwi'n siarad eliffanteg. Rha'n i adael y fyny andaf. Mae amser yn mynd yn bryd. Mae yna led i'r llygad yma. O, a mae yna amrywiaeth yma hefyd, a dyna beth sy'n gret amdano'r cystadleuaeth hon, ydw e? Wel, pob lwc I fynd y swydd ar aelod hyn y flwyddyn, a gweithio gyd I gyfle I fwynhau chydig yn y sioe yma, yn canol y gwaith. Wel, diolch yn fawr iawn I ti. Diolch endaf.